Kom yug yog li yug ces tau qev yug tau mov noj ces kom yog lus tas nyob nplaj teb teb mov lus teb txaus tej teb tsis tau tib teb lus li vas laj no ces yog li nej tsis ca kom tej tau qev tau mov kom nej mus txog tau kom tub kom yawg nyob txav kom zais ob tug tej tsob tau neeg ub no. Tag no kom sawv kev quas ceev teb lub zab txaj quas ntsis mus txug nrab pas nrag li tus no ces mus lub tsev quas yus nyob nrab pas nrag li tus tsaus ntuj los kom yuav pw, tsis tsaus ntuj los kom yuav pw. Kom yog luag qab qhuav kom qab tej, tsis yog kom pug kom yawg. Yog kom qab qhuav luag qab tej ces li yog kom pug kom yawg no es kom seb luag muaj tus lus tom ntej, ces luag ua muaj luag ntxhw. Has tas kom yog nws kwv lus nplaj teb lus, lus nws tuaj teb ob me moog, tsis yog kom pug kom yawg muaj tus tuaj ob qaab, ntshe luag nqhuav muaj luag ntxhw. Has tas kom yog nws kwv lus nplaj teb lus, lus nws tuaj teb me moog no los tsis yog kom pug kom yawg muaj tus lus tuaj nrov nraag, ntshe tsaus ncaj muaj tsaus nti, ntshe tsaus nti muaj tsaus xoo. Hnub tes li yog kom pug kom yawg, kom li plawg quas yog mus dlai kom pug qab tseej, kom li plawg quas nag mus dlai kom pug qab kom yawg qab tsho. Ces kom li mus txog tau kom pug kom yawg nyob txaj quas zaj dlaab tuag tej tsob tom ntej ub no. Ua koj mus txug, muaj tug luag ntxhw ua ntej no tes tsis yog koj pug koj yawg na, muaj tug luag ntxhw ua qaj los tsis koj pug koj yawg, tus kws ntsej tsaus ncaj mus tsaus nti tuaj nruab nrag tes li koj pug koj yawg, koj plawg quas nag plawg quas laug mus dlaib koj pug qaj tseej koj yawg qaj tsho li, koj li mus txog tau koj pug koj yawg. Koj mus dlaib koj pug qaj tseej koj yawg qaj tsho no tes koj pug koj yawg yuav pem nyuj rub koj tuaj txog pem neeg rub koj tuaj lawv no tes koj yuav has tas, tag no kom sawv kev quas tseem ceeb lub zab txaj quas ntsis mus dlai tau kom pug qab tseej kom yawg qab tsho no yuav lug tas, yog leej quas twg xav koj tuaj no, yuav pem nyuj rub koj tuaj txog pem neeg rub koj tuaj lawm no ces kom yuav lug tas sob teb. Yog txwv yawg txwv quas tswv, koj teb koj tuaj quas zag, koj tuaj tau txwv yawg txwv quas tswv, nws nta neeb li vog luag lub phab, xub xub li nyag luag tug nruag. Nws tuaj quas zag, koj tuaj quas zag koj tuaj tau ua, nws tuaj quas nruag, nws tuaj khuab ntxwv li nyoog lub rooj tsuag. Koj tuaj quas zag koj tuaj tau, nws tuaj quas nrug nws tuaj khuab ntxwv li nyoog lub rooj ntug. Sab tes nws cov quas tswb, nais nws cov quas tswb thaub. Qab zog sab cab sab qhuas sib tuas ntsuab tsuv. Tes ntshav tes quas sib tuas ntsuab lwb ne. Ntshai cuaj tsav nyuj los lawv tsis cuag, yim cav tsav neeg los lawv tsis tau. No kom tsev kom tswb noog los tas kom xab mas xab tswb mas los ho mus nram. Kom tsev kom tswb noog los txeeb kom xab tswb mas los ho mus ne no. Koj yuav mus hais li no, koj puag koj yawg, koj puag koj yawg thiab tsev tswb pem nyuj rub koj tau txog tsev tswb pem nyuj koj tau lawv tam mus. Puag yawg kaj kib hais li yog. Vub, kuv qhab tau koj kev mus dlaib tau koj puag qab tseb koj yawg koj tshom no tes dlej cev tuaj ib txog koj txoj cev koj txawm mus hauv kwv koj yuav ntsuj mas plig plug rov tom qab koj li mus tau txoj koj puag koj yawg tas vub. Haum sob mob sob ntaj sob sib sob npus tsum npus muas tais neb nyam qaj kaub li sib mus. Dlej cev tuaj ob txog los yog koj txoj cev koj txawm mus hauv qab koj kev mus dlaib tau koj puag qab tseb koj yawg koj tshom ne. Kuv yuav ntsum koj yuav ob lus plig plug plig nyaj plig kuj plig tuj plig kiv rov rau vaj rau tseb koj lub mus tau tas. Ua yawg kaj kib yog neb tas. Tswb neej tswb yeem ntoj neej nthuav yeem txoj lawv kuam tau no. Haum sob mob sob ntaj sob sib sob npus tsum npus muas tais neb nyam qaj kaub li sib mus. Dlej cev tuaj peb txog los yog koj txoj cev koj txawm mus hauv kuv ntsum koj yuav peb lus plig plug plig nyaj plig kuj plig tuj plig kiv rov rau vaj rau tseb li mus tau tas. Puag yawg kaj kib yog li. Neej dlaab tes tuaj tsis tim ib ncauj, dlaab tej neej tsis tim ib mus. Tswv neej tswv yem nuav los kuv yuav ntoj neej nthuav yem txoj lawv kuam tau tas. Puag yawg kaj kib hais li. Tsis hais li, hais li, yog. Txaus neej li, qhab tau koj kev mus dlai koj puag qaj tseb koj yawg koj tshom.